Bara kablaaw para iti tunggal may sa itinaragsak nga oras kan aldaw yu amin. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Baldo sa napod no nagan tintay patangatang drama ita. Ngam sakbay na hello mampay kani Linlin Berwega, Sally Chinyona kani Elma Busanya. Kasi manti ko na ni Kabsat Baldo. Dear manang biyanang, naalas ka no ti ugalik. Kasta ti kanayon nga ibagani bakit ko kanyak, tangamin at dagagum ko. Kat ultimo dagiti anak ko, imotak ida. Katap na mawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Baldo lakay, apay no itidtan ti tawid dagiti anak ta. Tapno adamot pagbiyagan da, masyanak ngamin kadakwada. Tamanipod nagpamilyada ka, marigrigatan damutan nga sa politika nanda. Ket basol da, apay ngamin akong di pamilyada. Ket awan mo't gayam namnamain da, pangalaan da itilamutan da. Kadi mo ngamin kaya tatrabahuan dati da dumaadaga tayo. Bukbuko da ngamin na trabahuan. Kabawilak at trabahuan, nga urawan kadwa. Ti kayat ko asawan, pagtitinulungan tayo kadagiti anak taaso kayan. Tapagbibingayan tayo mati maapay. Ay, saan? Agsapul na iti sa bala pagtrabahuan da. Saan da mang namnama iti daga tayo? Tanay, si bibiyag tapay lang. Datati rumbeng amang sukay ka lagi jay. No saan da kumanakas asawa, di ka duwata kumapay la ida dito'y balay. Ay, hanyan, tikas ta nga ugalim. Managing bubukod ka nga ama. Kaslasan mo nga anak dagiti anak tayo tikas ta pa nagsasaumay. Aging gayta, saan nakasigurado? No putot ko dagi jay wano saan? Naa, aday ta ka manan. Kasta man ang tibagamaon. Manipod babasik dagiti anak ta kasta ka na yung tibagbagam. Pagatapan nak nga dalalakik iday kawamal. Panyat amok ngay. Karuprupam tupa dagiti duwang anak ta. Ngam kasta pa'y lang tibagamay. Nagalas sa panagpampanunaw. Narigat tagtaltalek susi. Basta dakkel di pamatik. Anasalis siya anak ide. Ije na tayon akong pare. Ayagtal na ka. Tilalawlawatam. Manon adi ka dati napalabas. Ngam di mo pa'y lamapuna si ti panunot mo day nga atap mo. Agat atap kalat ta iti angin. Nga uray laklakayang kan. Ne, apay kasta tila ngayon nga imay dito'y balay nanang. Kasla nagdagsan ti problema yung. Nabadtri pa kay Jebalay. Apay, nagapa kayo manan kin ni tatang aya. Ay, makapasuron dya amayaw. Tila'y pagpabasol na kanya kajakmat aramid. Adan sa bagbag kina. Sa bala talaga ti ugali na. Apay manan aya. Kasano, kanayon na nga isider ti kadat lalaki ka no, di ka bubingan mi pailaan. Di na pa'y lamapuna si ti panunot na ti atap na. Ngamangan ka no saan na kayo aputot nga gabsat. Anya? Una yan ni tatang. Lakay kan bakit kayon? Ngumday tapay lang ang tibagbaga na kada kayo. Huwag nga roda. Iso masursurunak. Ang amawan kinapudno day dyan nga ipagpabasol na kanya kanak ko. Wen nanang. Di kay madanagan. Tanairwam kamin kin ni tatang. Manipod ubing kami, kastan timang mangagmikin ni Jimmy akabsat ko, ngay bagbaga na kada kayo. Tunggal agapa kayo. Iso anarwam kami, nanang. Ay, nagagat di amayaw. Ngam no sumro ay natilay pagpabasol na kanyak. Iso masurunak. Ala, paspasensyaan nyo lat na nanang. Panunutin nyo latan, apasat ti panaglakay na ti kastingar aramidan na. Isubli kong te binulod ko ida bagasyaw manang Risa. Apay, adan bagasyo, Jimmy. Addan manang. Inggatang ko tay naglakwak iti mais amulam eh. Alangarod, apag iso. Maibibos matantay bagas mi ading ko. Hay, nagdiriga lang iti kastabiyag tayo manang. Awan mo ngayon pagmulaan iti natangkin prutas. Tapno agda kumamot maila ko. Nagbasay ti mulmulaan may alo, ti da katugangak. Uray da kami nga rod. Agsapsapol nga rod nila kay ko iti abangan mi adaga. Tamulaan mi kuma. Ngum awan mo't mayat nga agpaabang iti daga na diti lugar tayo. Awan kanot sukayan dan no ipaabang da. Hay, nalawa di daga tatatang. Hindi na mo't keta makimula tayo dyan. Ay na, amumot ng tugali di amata, Jimmy.
Kaya't naabukudan ti kita jay daga. Baybayan talatan. Narigat akong kontraan ni tatang. Apay nga taakas jay ta amata manang. Kaslawan pa kibiyangan na kadatang anak na. Yala bagbagi na ti pampanunutan na. Panunutan talatan, apasat ti panaglakay na ti kasdi nga ugali na, ading ko. Di mo gurguraan ni tatang tamadi. Ay, makabanlog mo't ti agarado. Kahit kabalampay, ibagam no di mon kabalan, tagpatulong kan kada Jimmy nga anak ta ken di asawa ni Manang na. Ay saan? Aging gat si bibiyagak. Siyak lang, timang sukay iti dagata. Uray na matayak, sa damasublak jay suksukayak. Naglalay nga tanangay, agsalukag damod tapno madanday ti sanikwa. Baldaw, Gapo iti kinagagat ko, iso anagatang ko nagijaraga. Saan ko at tinawid nagijay ka nagiti nadakil ko? Gapo iti panaggagat ko. panaggagat ko na mat tatinultulungan kamot ida nagtrab-trabaho. Anya mo latin ay tultulong mo ngay, susi. At ado nga amang tirigat ko, iso anadanday di kasi kalawa tinaga. Bunga amin tilingit ko dagijay. Sa ita, laklakan dalaan, nga alaan titawid na dagitang anak mo. Uray ko ma, o sigurado aputot ko ita. Kahit aking putot ko makadakwada no sana si ka, mangrugi ka man ako nakaw. Kadjay na tayo na kumparik Kanayon nga umay dito'y balay na di paripitong. At daawit na nga arak. Kanayon nakabartikan. Tagayam, adda sa bali a plano na. Plano yu adwa. Tano na bartig akong. Gundawayan yu matan tagaramid iti saan ang may parbang. Nagrugit na talaga ti panunot mo alaklakayan. Aminam nga minan susi. Agin didi ka pa ilang. Mapakawan kamot kat no aklunong tagpaisaw. Ayawan taklunag, tawam mo't kinapudno dagitang ipababasol mo kanya. Adda, mabaing ka lang siguro ang mga klon iti amin. Iso adyak ammo no ikak iti tawid dagi dyan nga anak mo no saan. Tasan mo asigurado no putot ko idawan no saan. Pagduado ampay laputot mo idakat imala dalawunay kang ka. Inalada tinalawa mo ging mau. Tidak kalamatam. Kanti lugpap nga gung mau. Ni, uyawan naksamat susi. Saan kang uyuyawan? Ibagbagak lang tagpaisaw. Karuprobam lang ardag dyan naktan kastapay latisawam. Di nakman pagbalin na nalalaki raw. Tauray no kasta tarupam. Kanday tau galem, inananusan ka. Nagbalay na kanapod nung asawa kang kabal daw. Aho! Kita ang mandag dyan lapayag da. Nagdadakay. Nagdakkel ti lapayag da iti kumparet. Iso timbalaan na siya. Diyan ka mukhang ka. Di ta ka manlangan. Jimmy lakay. Ninanang matyaglot-luto di kusina. Uy, tapi manaw manan ni balay. Apay, nagapadamanan ka ni tatang. Sumanao ka naman ni tatang, iso pinanawan na. Apay mga minakas di ni tatang mo. Tilay sidsidir na ka ni nanang. Kanasingpo mo ni nanang. Jackpot siya na maaramid na timang lipot ka ni tatang. Uy, ngarod Sa bali kami na talaga ti ugali ti amami. Manipod ubing kami. Kasjayan ti style na. Pudno nagagit. Kung saan anabisyo. Di na pa'y kabkabilan ti nami. Ngamdyang iwat na tayo ti problema. Narasaw ti pa nagsasauna. Kung managatap. Ay, kaasi mga ron ni nanang Imbakbakit na ti pa nagkonkonsumisyon na iti sidong ti amayong. Uy, ngarod Iso nga adayo, tirik namin kinitata. Nauna iti ubing kami. Kanayon na kami abugkawan. Basit lang kang malimigin ni manang ko. Bugkawan na kami. Di minarik na, ti panangipatag ti maysa nga ama, bakit? Talagakit di nga agom dahil nga asawam ama ng susi. Naagom iti daga, pati anak na, imutan na, gapo iti kinagamrod na. Ay, Jack amoy ti tayo dya abayaw mo, Elsa. Madlaw adinan kabailan asukayan ti dagayaw. Ngam ikarkarigatan na pailaeng. No idi kapigpigsaan na, wen mabalin. Ngam no itatalakayan, ay sos marigatan nun. Kimutong pay nga rodan. Kunak nga ron nga itagnan ti tawid dagiti anak may. Tanda mo lat tamabati para kada kami ngam di na matkayat.
Wen nga rod manang, kaasi mo dagiti anak yo. Marigrigatan da. Takasano, awan mo't daga asukayan da. Tadi mo't ibingayan ti amada. Ay, diya ka mo nga rod no kasano ti pamaya ka mang kumbinserita sa wakading ko. Rayan niya ti bagbagak, di nakmat ipangag. Ibagam, adi na maitugot ti sanikwana numatay. Ay naimbaga kamin dagitan, nga mawanlat ta. Natangkan latta ti pangedeng nakabagays. Jimmy ading ko, amang ano kayat mo ti agabroad? Sumurot ka kinibayaw mo amapan agaplay. Ha? Una. Kahit kula unay ama na. Ngam kwarta ti problema. Awan aramatag. Agsapsapol da pa'y iti kadwa nila kay ko nga agaplay. Jay kasinsin nila kay ko ti agsapsapol iti aplikante. Nangato nga minti saad na iti pagtrab-trabakwan na ijay abroad. Kastaya. Alaman nga rumana. Kahit ko Kit no arapahap ko ti maka-abroad. Porta lang amin ti problema. Tawan mo pangalaak manang. Isuda ka no ti makaam mo iti amin. Bayam tay bagaktokin nila kay ko. Taagkuyog kay itong agaplay. Rinili. Ay sos, lumamwag magaya man. Ay, nagsapa ka na bimangon lakay. Kanya nasapa. Naladaw pa higit din Di nakmairiniing. Kung nakariingin na ka masapa. Nasipngot pa'y laang. Masapo lang marugya akong tagmula. Tapno malpas ko dyan mulmula. Kumangang kapay Intunal daw ton. Sayang ti oras. Sige, babanaon. Nasakit man ang tiyan ko Apay mo na ito'y atyan mo. Agkarasakay. Kasano adag sakit, kataglablabas ka matitibisin. Di ka pa'y mangmanganan no daduma. Ay, manaktak mo namin dahi tapan na nga niti trabaho. Imbis nga do timbalpas ko. Barang makatsambata itinangina presyo tinatang. Di mo ibusor ti bagim iti trabaho, lakay. Kita man tayo suram na'y, nagkutungkan. Apay numanangdan kalangan iti kadwam agtrabaho di talon. Dahil saan? Sayang ti itang dan. Idulin talangan Manangdan ka itag trabaho. Kalpasan na. Sinsinanto mo ila ti trabaho da. Lugi, tigas na. Di ka mangarod matulungan, tanay nakapsutak mo ito ngagtrabaho. Nalakaak mo ito na mabanog. Kabailak mo kindi. Nga oray siya ngagtrabaho. Nalakalang na ita. Hello Jimmy, kumusta kan dita abroad? Masaya atlet tabakay. Naging Christmas ng disuldo mi kindi bayaw. Ay kastaya, wow, kay nasayat nga ron ano kasta? Ang pauitak man ng mabigat bakay. Inkanto gumatang iti materialis. Agipatakdertan iti balay tayo. Ay na, nagsaya atin lakay. Kamaw dyanan na, makabalay tayo matlangan. Saan ta na makipagnanaad ka dagiti dadakkel ko, Jimmy? Kung bakay, ikararag taan na salon at takanayon. Tapno napigsatalat ng trabaho. Nang runa kanya. Wan lakay, kasta ka na yung tikarkararag ko. Napintasan ti balay yung arisa, anak kaw. Kanadapay lugan yun. Wen nga rod nanang, uray da Jimmy. Gimatang dan itilugan da, idinalpas di balay da. Ay na, maragsakan na kunay para kada kayo anak ko. Ti amok na rod kat agnanayon ti kinamarigrigat mi nanang. Ngam kala at matan ti idudur as ti biag mi. Nasungbatan ti kanayon nga ikarkararag mi kinilakay ko nanang. Wen ay na, sapay ko matagtultuloy ti kasta pa nagbiagyaw. Kat uray no pimbintasan ti biagyaw. Agtalinaad ko malatta ti kinapakumbabayo anak ko Di ka ito kumagbalbalew. Saan to ang mapasamak dayta, nanang? Rombeng lang agyaman da kanya. Nagijay nga anak mo susi. Tapay manan. Andaya in tulong mo kadakwada. Iso din mo ras ti panagbiagda. No saan aga po kanya? Saan da ngagpursige ngagtrabaho? Imbag tadyak imbingayan ida iti sukayan da adaga. Nakaabroad da nga ta. No addadalaang dito nga gamgamulo iti daga. Iso adakkel ti utang da na imbag anakam kanya. Siyak tinang pwersa kadakwada.
Tapno agpursigid ang agpabaknang. Kahit anyat planom iti sa nikwata ngay. Kaano ngay nga itad mo ti pan nakabagi dagiti anak taadaga. Lakay kan, di mon kabala na trabahuan dagijay. Wen, alain dan titawid da. Ngam, bayadan da. Na, apay ngay pabayad mo katawid da nga road. Ba nang damutan? Kabailan da na bayadan da ita. Uray ilaklakata ti preso na, tawan mo't sabsabali. Anyaman day ta pampanunuta mon baldaw. Kunak man no nagbalbaliw kan, nga may sumulat ta ti ugalan. Agturay mo lat ta ti kinaagom mo. Apay ayakas ta ka. Kitbak nang dangarudan. Tulong damutan akadataan nagandak da. Iso abayadan da, titawidin da aldaga kadata. Nalakalang, ti panangilakaw ititawid yo anak ko. Uray, i-half the price kon, tawam mo't sabsabali. Pasensya kayo na, no pabayadak titawidin nyo. Sana bali, tanapintasin ti biyagyaw ngagkabsat. Dadakkelan, jay balayaw. Kanadapay lugan nyo. Adrapay ka no, nagatang yun adagayo. Pudno aya. Wen tatang, adain lako da kada kami adaga ijay abagatan. Oray sak tatang. At damot nagatang ko daga. Ngamsan una analawa. Imbes asabali ti paggatangan nyo. Da kami laen tatulong yung matanggara kami. Tapno may patarimaan may mamut ti balay may. Tanay, di pa'y maripiran. Sige tatang. Agpagatang tayon to iti materyales. Tay patarimaan yung ton ti balayaw. Sige, tapag tinulungan mi kini Jimmy ti magastos para iti dayta, tatang. Ay na, alaman nga rod anak ko. Ay na, kabawdyanan na. Umintas mo't lagan ti balay may. Agure kayo. Anya dayta? Isaon, ti bayad ti tawid yaw. Unaw, sa bali pa iti itadyo abayad ti daga nga ipatawid ko kada kayo. Kat uray sa bali pa'y dayta, tatang. Nasayaat nga rod, no kasta. Kahit itid mo nga rodan at idagatawid da, tabinayadan dan samot tanday jay. Jak amo ano bayad da dayjay uno into dalaan. Tanya kumangay, siningir mo nga rod ida di bayad da day jayan. Di da mo lamasango agamulun jay daga. Iso ahabang si bibiyaga. Siyak pala timang gamulo kadagi jay. Anya, kunak man no itid maun, isa pinabayada maun. Saan da nga rod amasango? Sayang no mabakante. Mula akpay Iso pa iti mapaglakwan tayo iti maimulay jay. Baknang da mo ilaangin. Sandan ang pagan-ano tagtrabaho iti daga. Tsaka mukhang ka, nagrigat ka kasarsarita. Di mo ti mabagbagaan. Padalusak tintiro adaga tatamulak iti nateng. Anya, mula amamen, naglawa, kabalam nga raw. Wen, manangdanak iti uray may sa no doa katulungak. O sarag ti kwarta nga intad dagiti anak ta nga imbayad da iti tawid da. Ket nagkurang da jay, umutang Di ka lamabutang agutang-utang. Sa nabali at mabayadan mo. Kadwag tagmula, tapno adunto ti maapit ko. Naglawa mo tan Jimmy nulaan ni tatang, nanang. Ay, wang nga roda. Nagdakkel ti puunan na iti dayjay. Gasot-gasot aribaw. Imutang pa'y kidi Nagdakkel ti utang na. Anya, apay asaan anang ibaga kada kami. Apay nga imutang pa'y laang iti sa bali. Ay na, kundi pride mo ta di amayaw. Kabalan na kanutag diskitar iti kwarta nga oray sanyo nga ikan. Ay, anyan ni tatang. Nagalas ti pa nagpampanunot na. Laklakaya na di agbalbalew. Ay na, nagpinsama itong titudo bakal. Kasano na ito yan nga Anya nga ron nga kada bagyo na. Ay na, awanin dagiti mula. Nadadahil dami na Kasano nga jay puuna. Sapay dakkel ti utang ko. Makamu ka? Tulungan nakmat agag panunot iti solusyon susi. Anya taramidan ta. Ingkatungkalan, nagijay mulam. At nusan na madadahal. Sagay sa matungkalan. Nagkunang amin kang agmula kay tikas jekado. Problemam daytan. Kasano nga ay pare baldaw.
Agbayad kan tanay, kasapulak mo't anti kwarta. Awan pa'y nga Rod. Nabangkrap mo't jamulak. Ta dinadaal ti bagyaw. Awan bibiyang ko no nadadaal wano anya. Basta no anya titulagan ta, iso titong palan ta. Inikan kan iti pawayway, ngam awan matlat ta. No di ka paila makabayad, nasaysaya at lang nga idarumkan. Ay kwa. Sana kababay ti man itarom-tarom. Agbayad kang arudan Awan ba nga ron pagbayad, kumare? O di na dumadagam ti pagbayad maun. Day talaang ti amok a solusyon day ta, paray. Yeah. Awan na ramidak no di tinagtungpal iti kayat tinakautanga. Mabainak met ngaminan nga umasidag kadagiti anak ko. Gapu iti nararamid ko iti kalabas. Awan met la tinagmamaayan ti inagumak adaga. Tay niinot met la na ilaklako. Ta pinagpapaagas ko tanakaptanak itagduduma asakit. Kat ado eleksyon tinaadal ko iti daytoy kapadasak. Kataging gangarudan titoy, tuy gayam mo, baldo. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos, para iti script ko niti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaimot lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, God bless iti tunggal maysa. Manipod kani kabsat bebang saan naapod no anagan, tintay drama ita. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak ba iti drama makablawa mampay ni Manuel Ibuos kani bakat na a Judith ije Singapore from Saudi with Love. Ni Donifer Salvador kani Norma Gatchalian. Kasi manti ko na ni kabsat bebang. Dear Manang Biyanang, magagaran ak unay ang maadaan iti apo ko. Iso nga palak dagiti ko kumarek nga adu ti apo ko na. Madanaganak tadimot lang mga sawa kan makiasawan dagiti anak ko. Iso pasaray durugak ida makiin na yat. Takayat kun ti maadaan iti adu nga apo ko. Rogyak man ti agsalaysay. Ita, taddan na talgad at trabaho yo anak ko. Mabalin yun ti mga asawa kan makiasawa. Nay mapmapanan ti tawon. Apay, awan pa'y kaayan ayat yu aya, Same, Rosa. Awan pa'y kanyak nanang. Awan mo't lakanyak nanang. Awan pa iti panunot ko na itabanag. Uray siyak nanang. Jak pa'y nakasagana ang makiin na yat. Kan maysa. Kaslawan mo't makita ka matino a lalaki kadagiti agar-aram kanyak. No kasta, adagar aram kun ka, Rosa. Adua, ngam awan nga rod makita kalimpyo kadakwada. No saan nga artek, sugador. No saan mat, istambay. At dapat agar-aram kanya kagtatakaw Ay, awan oray may sa alimpyo aya. Awan nga rod. At damot awan bisyo ng agar-aram angam, chismoso mat. Nalabid unay. Manmanumot tikas dya lalaki. Sao, makarengreng. Uray lagparparasyak di katay nang agsasaunok wa. Iso dinispat sarkon na. Ay, ala urayom nga road, tapatsik nga dan tulat talimpyo nga agdaton kang kanak ko. Kat sika nga ay Same, awan pa'y ar-armaw. Awan mo't mayat amaaram nanang. Nagado ababalasang dito'y lugar tayo. Awan kurso na kadakwada. Malang nga road, urayan nyo no kaano adumtang dagiti para kada kayo. Tanarigat mo't no mailawan kayo iti awan kaus-uskan na atao. Kat sapay ko ma, tapada yung matla a profesional ti maasawa yun to. Baka padanag mo dagiti anak tabantur lakay. Manot tawundan, ngam awan pailat asawa da. San pa'y siguro adimteng dangitay na ikare para kadakwada. Mabaakan dan samot. Di mo adda puliyo abaak lakay. Talaw ti kakabsat mo abaak. Wan bebang, managbabain nga min lagi ti kakabsat ko alalaki. Siyak lang tinakaasawa kadakwada. Naimbaga, ta inarum nak ini. Tano saan, may saak mo't ang nabaakan. Nagalas mo ti kasta nga ibagbagamon.
Anyat kayat mo apagparangan, pinikot ka, kasta ka day. Awanim magbagak apinikot nak. Inaram nak ko nak. Kat inaklon ka may. Timak ko na api ko. Katay pinilit mo. Sanak mat apinilit. Sa naging nayat tamad adwa. Nagalas nga minti kasta asaom. Uray pod no nga inaram ka. Di mo matsang kabalikas takababain. Ala. Sorry nga rudain bakal. Sorry iti na ibagak. Tanangam ti pa nagsasaom no maminsan. Ta makapasakit kay tirik na. Mala. Wanan. Sorry nga rudan. Wan. Marisileng, asino jay kadwa ni Hildo nga anak mo asim mangpag. Limabas da ngamin ijay balay iti kalman ka. Napintas mo babae. Ay na, tay may kapat nga asawa na, Maribibang. Ando kasta. Sa bali man ng ti asawa nan. Wen, Mare. Kanay masikog manon. Ay, talon ti putot dyan anak ko apasig nga inauna. Takasanaw, agduduma ti ina dagiti putot na. Sa ita masikog manan dyan may kapat anubya na. May kapat tumanan nga po kumiday jay. Babaero day nga anak ko. Dilagnak-nakan. Kat sana bali Basta saan na paggigidtanon dagiti babae na. Saan matkit day nga may na agsusuka ti babae na. Mangikasar ko mga minon iti agbalin nga asawa na tapno agtalnan. Wen ko mga raw nga awang magpao ta karelasyon na. No nagsinadan iti nobya na adaman kasukat naan. Kat bareng maudin aday jay anubyan na. Wen ko mga raw tanay may warasan ti pulina. Umado ti suportaran na. Kat naimbagan ka amaray tadan apukom. Ngum siyak ngay awan pa'y uray maisa. Anyat ko nagiti anak mo ngay. Ape adida pa'y lamaki asawa nga men. Awan mo nga rod mapili da apakiin na yataan. Mamangan mo't no napili daw unay. Saan mo't ti kunak? Ngumjak man ammo. Awan pa'y mo't. Ay madanaga na nga rod maray. Mapmapanan ti tawon. Ngum awan pa'y latkayan ayat da. Sapay arapaap mikin nila kay ko ti maaddaan iti ado nga apo ko. Wana ko mamare tanay dwala ang tanak yaw. Iso bumawi kayo kumaitapo kaw. Sana kaskada kami kanila kay. Nagadutan nak may. Sa nagaduman ng tapo ko may. Imma daw ti puli may. Mayat kit di ati kasta mare. Kasta kumamot kada kami. Ngumawan pa'y mo't. Di pa'y mo mga asawa kan makiasawa dagiti anak me. Ay idandanagak ida. Nang runa jay babae nga anak ko. Amangan no saan ton ama ka anak no makiasawa. Tane, mapmapanon titawon. Anyat pong panunutam, bibang bakal. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Ar-ara paapag nga road nga adda kumamot ubing agtataray dito'y paraangan tayo. Kaya't kung ti maaddaan iti apo ko, klakay. Ay, talagan samot adita maparaburan iti apo ko. Urayan ta, ang mga asawa ng iti anak ta. Kaanon tupay ngay, awan samot balakdan. Nanang, tatang, mapan kami nagtrabaho kini Manong. Pawan kami, nanang, tatang. Ala, agan-anad kayo, anak ko. Ay, nanang, umadaninti ka sa ngayon. Anyat kayat yung regalo? Ay na, may salaang ti kayat ko a regalo. Tay nabayagan nga ibagbagak kada kayo. Apo ko, kayat ko ti maaddaan iti apo ko. Uray saggay sakay la iti anak, mayatun. Ngam numanay nayunan nyo, ay kat pagbalin ninyo asag tatalo kayo, may mayat manun. Ala ni nanang, agarapaap manon. Malawan, dumteng to kadidayta. Kano ngay? Inton madahanon Tasano nga tala ituin, tatang. May destino ag iti sa bali a lugar. Siyak mati baon da iti sa bali a branch ti kumpanyami. Kastaya. Kat, ada pag nadami jay. Ada magkindi libre ti pagnada ki jay. Iso na laang, ta mayadayo ak kada kayo.
Huwag nga raw. Maikawa kami lakid di itinayaw. Ngamti pa ngayon ta. No may destino aki jay. Maitalo aki ti posisyon ko tatang. Kat ngumato ti suldo. Ay ka, adaking ka na ita barok. Sa bagay, baro ka. Awan na asawa kin anak mo ang mapanawam ditaw eh. Da kamila dadakkel mo akin jay kabusat mo. O nga ro tatang. No da kayo ti damagay. Palubusan da ka din nga umadayo, tatang. Eh ke, ranya ti desisyon mo. Iso ti masuraw, anak ko. No kasta, pati si Karusa, maidistino kamot iti sabali a lugar a pagtrabahuan, Uwan nga ron nanang. unay mo't apan nakairanrananan. Tanaggidan kayo pa'y iti kabsat mo a maidistino iti sabali a lugar. Ay, uwan nga ron Ay, awan maikawa kayo. Nagiddan kami nga umadayo kan ni Manong. No siya kawan problema, kan oray di amayaw, paspasurot mo't laday chay. Mayat kit di tabarang iti yaadayuyo, makasarah kayong iti pakiasawaan yaw. Da kayo mat. Ising-singit yung latangay bagbagaday ta. Magagaranak nga ruden ang maaddaan iti apo ko kanak ko. Iso ano adda na saya at alalaki nga agaram kan ka iti papanam. Aklunum ki ding, tapno makaasawa kan. Kat maaddaan kamin tumutin iti apo ko kinitatang yaw. Kadwan yun to ti aganak tapno adon to ti agbalin nga apo ko may. Uray sa nga pulaw, mabalin! Marisilay, adamo nakitak akadwan ni Malo nga anak mo iti agsapa. Limabas da ijay balay. Inigaman na mo taybag ni Malo. Ay, wan. Asawa naman nanday jay, maray. Ha? Lukas ta, nakiasawa man na ang babaeng anak mo. Wan, maray. Kabalbalo na lang, hindi na panatawan ngam nakiasawa manan. Di mo namin doon na balo di anak mo. Wana, ngam basta mabalaw, makasapol maadago si asawa na. Kanay, masikog manan. May katlunton nga anak na dayjay. Manayunan mananadag ita nagadunga po kumay. Ay, imbag man, maray. Kasta kumamot ka na kami. Arapaap mi aming ti maadaan iti ado nga apo ko. Ay, nasubrahan sa ngarudan kada kamay, tanak mga anak dagiti anak may. Ay, mayat kit di ati kasta kumare. Ngam dagi jay anak ko ngay. Ay, manut tawundan. Ngam awan pailat kayan ayat da. Apay ngay. Amangan mo't no napili dalaunay. Saan mo't, maray? Ngam jak man ammo no apay. Hello Manong, kumusta? Nasaya at matrosa. Si Kangay. Kumusta mo dito lugar ngayon mo? Nasaya at mata Manong. Kaano ka nga gawid? Plano nga rin tagawid into no may abulan. Into holiday. Ay, uresak Manong. Ngam, adda kadwak nga agawid. Ha? Sino? Kayan ayat ko Manong. Ha? Lukas na? Adamatin kayo ng ayat mo, Rosa. Addan Manong. Si Kangay. Adda kadimutin na sirpat mo dito lugar anak kay Distinuam? Adamatin na ading. Kahit nangaruti sumurot ka niya, into nagawid Yung kasla alanganin akpay, amang ikuyog king kuana. Kayawid mo ate, amamom kadananang kantatang. Ay na, sigurado maragsakan da numamon da nga adan kayan ayat mo. Angam siyak. Jakam mo no maragsakan daw no saan. Ha? Apa Rosa? Basta. Mabaina ka mabutungak. Jak maawatan tiriknak. Kan agdwa-dwa akmat laang na ikuyog kong agawid wano saan. Panunutag pa yan na imbag Manong. Ha? Baka umuawag na kita anak ta dito yung group chat tayo. Kutsong bata mun Hello, anak ko. Hello Nanang! Kumusta? Tatang! Kumusta kayo, nanang, tatang? Ay, nasaya at lata Da kayo nga'y, kaano ti awid jaw? Agawid kami kini Manong Indon holiday. Talong aldaw ti masungad na holiday kat. Ada ko makadwami nga gawin.
Ngam amang ano agungat kayo, nanang, tatang. Asino ti kadwayo? Apay ko mga agunget kami ngay. Nang, andan kayan ayat mi kanimanong sa amin. Ha? Agpaiso sa may. Wala na. Kinuray ni Rosa. At damutin kayan ayat na. Ay na, ay nagsayatan. Ay na, kamaudyanan na. Makamanugang kami mulaangan iti amayo. Ay na. Ikuyog yung ida ang agaway ang dakaw. No kasta, okay lang kada kayo na ikuyog mi ida? Ay katuan Ay na, magagaran kamin ang makaamamo kadagiti agbalin ang manugang me. Agawaan nyo ti agawid, anak kao. Nay. Nalagitay ng sangpan mo bakit? Balay sa mo ti aso, uno, pusa. Si kamot, karib ti ubing dagitoy. Ano ang dagita? Usaran to dagiti apo ko ta. Saggay sa dasami kan Rosa iti daytoy. Usaran to dagiti anak da. Ha? Ay, saan pa yan ang asawa dagita anak ka? Ket addan kaayan ayat da. Anya ti sumaruno dita. Siyempre, agkasarda. Kalpasan na, aganakdan. O, di addan to na po ko ta. Ay na. Singin to kumakit di at ipas nga ida. Tapno maigulpe. Uray triplets no iso. Ay na bakit? Sinakbaya mo launa yung tipasamak. Advance ka launa ngagpampanuno. Ket di tanto mo la titurong na. Maala, tulungan nak nga agdalos dito'y balay. Tapno saan anak kababain kadagiti agbalin amanugang ta. Naimbag nga oras mo, Marisileng. Umayak man. Nay, si ka magaya maribibang, sumrot ka. Nagyaman ak maray. Imaya, taumay kukumadamagan. No adda naglumaan dagiti apo kum abado iti maladaga da paylaeng. Apay, pangusara maray. Ay, kwa. Usaran to kuma dagiti agbalin nga apo ko. Adda nga minon kaayan ayat dagiti anak ko, maray. Aya, ay ka, nasayahat nga rodano kasta maray. Kahit agkasardan, masikugan na yan ni Rosa. Saan pa'y matkit di, maray? Ngum umadanin. Iso ano adda tay damdamagag. Ibargin mon kanyak, tamakalakaak. Nangina nga may nugumatangak iti brand nyo. Ay, adu ati ba, do ti maladagang ay duldulin ko. Ipadawat kong dagijay kang kamaray. Agpay sumaray. Ay na, thank you nga rod. Mabitla nga, tayrwar ko. Dagito'y pay. Ala mamin dagito yan. Tawan mangusar ka dagitan. Ay na, nagadumo dagito'y abado ti maladagan, mare. Tuwan na, nagado nga po ko ka nangusar ka dagita. Ngamkas la barbaro pay laang dagita. Un nga rod, nagpipintas pa'y mag. Mabit nga min na dumakkel ti ubingitan, mare. Iso na dakkel ang dadagos. Ala mamin dagitan. Ayan da ka nun ngay. Paumaidan, bakit? Wen, on the way da kanon. Nagkukuyog da kano nga upat. At da kano inarkilada at tricycle ijay ili. Iso tinagluganan da nga agawid dito, Kat, paumaidan. Wen nga rod, asidag da pa'y ki di siguron Ano nagsardo nga tricycle iti batog? Ay iso dalaki di dagitan. Umay ka, taintasabten idan lakay. Darasum. Nanang, tatang, iso ni Salvadora, nobya. Iso na tinobyak na, tang, ni Judito. Naimbag nga oras yun, nana, tata, agmanuak. Agmanok mat, nana, tata. Sami, Rosa, apay nga. Agparabang ka bakit? Agparabang ka. Nasaya at ba't nakapasya kayo dito yung lugar may Juvito, Salvadora. Dandani di na kaya't nga ikuyog ni Rosa, tata. Ngam impilit ko ti simurot. Oray siya nga Rod. Di na ko maikuyog nga agawid din sa amin. Ngam inay ayok.
Dito kayo pa'y laing, we. Kain kampay mangisagana iti merienda. Anyamot ti kastangar aramidin yun sa amin. Rosa, nakinubyo kayo, kasjay pa'y. Nang, ay atak ni Jovito. Ay tagmat ni Salvadora, nanang. Ay, nadya ka mukha na kayo. Pagawidin yun dagijay at tao. Kasano nga rod ang maadaan kami iti apo ko, no kasta. Nalakamot la ti remedyo dahi tananang. Mangampun kaminto iti ibilang mga anak, Kat isuntong tagbaling nga apo ko yo. Uray da kami nanang, kasta ti plano mi kan ni Jovito. Saan ang mabaleng? Jak kayat nukunak, jak kayat. Bakit? Anya ka ka di? May suro maya ti puso na gitanak ka. Anya mabalin mo no isuda ti kayat da. Di mo konsintyan dagiti anak mo si Kabantor. Mangibabain kayo. Nanang, mawatan da kami kumamat No kayat yaw, ag sinukat kayo laungan iti nubyo kun nubya. Mabalbalin pa'y. Anya, Ni Salvadora lang ti love ko, nanang. uray siyak mata. Awan to ti pangisukatak kan ni Jovito. Isulaang tay ayatak. Nasingputmut ni Jovito. Ay, jak ambo ka na kayo. Nasakit ti ulo ka na kayo. Pimanaw mat lang na gitanak ta. Imbes sa talong aldaw na dito'y balay. Kasta mga minti pakpakitan patakwada ba kay? Tapay akas jay lakay. Nagpadaan dalaki di mo taon tinakirelasyon iti lakyun kun ba yun. Nagtulag da nga ta akas jay ti pakirelasyonan da. Nairan-ranala siguro mo da. Nagmaditirik naklakay. Kasanong arod amaadaan tay ti ado nga po ko. No saan damot ang makaanak kan makaputaw. Ayawanan. Saan sa talaga matungpal ti tartari gagayak ang maadaan iti apo ko. Anyat amom. Pamakan magbalo tumilaeng ti panunot da. Basta di mo gurung-guraan dagiti anak ta. Bakit? Magbagam lang Ngam di mo ung-ungtan kin gurung-guraan ida. Taamangan numasae tirik nada. Isubli ko ang dagito'y dinawat ko kang kaabado ti maladaga. Mari siling. Nay, apay nga maray. Saan mo la mausar dagita, Mare? Sayang no nakatambak laang ijay balay. Apay ngay. Gapo ka di tatumboy kan bakla ti kayan ayat dagiti anak yo maray. Amo mo lagayam, ngamdamagampay laang mo. Sige, mapana kong agyaman aklaangan, Mare. Nabayagan asan anagaw-awid kan imaw-awag dagiti anak ta. Kumusta da nga tamot din lakay? Uwan nga raw. Gimura dan sama kadatan. Ay, isuda pa'y lang at kadagiti kaayan ayat dalakay. Daka mo bakit? Ha? Ada tricycle ang nagsardeng iti batog lakay. Bakit? Agura ka. Kasama ka ni Rosa dyan imsag. Anda na kita anak tabakit. Ha? Upat naman. Kadwada nga tamanaan dagiti nobyo kun nobya da. Abakla kun tumboy. Nanang, tatang. Iso ni Jemina. Nubya. Ha? Agpaisaw anak ko? Naimbag ng oras yun, Nana. Tata. Ay, kastamot kang kabalasan ko. Ay, masikog mato'y nubya manak ko. Una nang. Kat tulagan tayon ti panagkasarme. Nang, tatang, isumat ni Gary, nobyo. Agura ka, Rosa. Kasladakkel tatsan mo Masikugak mo, tatang. Agpatabulan ng tisikog ko. Ay na, agpaiso ka di dagito'y amakit-kitak? Saan atagtaga-inop laan? Tulagan tayo matanti kasarmi ka ni Gary.
Ngamin, masikuga kun. Ay na, pinaragsak dak iti kastauna yan nako. Ay won, sige, tulagan tayon ti kasaryaw. Jaknas baalan tinakaro a kinaragsak ko iti daydagon daway, takamaudyanan na, maadaan kami mutlaangan iti apo ko. Nangasawa nga rudan dagiti anak ko kat nakaragragsakak, taim madon dagiti apo ko. Tasaan laadwa wano upat apo ko may no dikat imabutan iti walo. Katipay may sa pagyamanak, nakatumpong dagitan nak may tinasingpet nga asawa, iso naragsak kami asa nga pamilya, tanasaya at ti ugali dagiti nagbalin a manugang mi. Alakastan, ti kabsat, wanugayam mo, bebang. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti kayemyo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless iti tunggal maysa. Hello everyone, manipod kani kabsat Inga san napud no nagantin tay patangatang ken mga ganyo a drama ita. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Shoutout mampay kani Rhea Notario dita San Fernando Alicia, Lontok Analisa kani Kabsat Bernie. Kastimanti ko na ni Kabsat Inga. Dear Manang Biyanang, kaalaak ti manugang ko no may papan iti utang. Tangamin nagpada kami ama nagloan. Mahilig kami ngamin nga gatang kadagiti kagawaan iti balay nga oray saan matunay akasapulan. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Dalpasen ti kasaryo iti asawa maalan. Anyat plano yung ay. Sa dino ti pagnaidan niyaw. Dito'y balay, wano jay balay da pakak mo. Oray dito'y balay pailaang datang. Tapno adda kadwayo ang mga sikaso iti talon tayo. Nasaya nga rod no kastanak ko. Kasta kumamay, iba kakin kagad. Nasaya at kasi kaamis mo tinagdesisyon iti day tabaraw. Magipagnaid kami pa nakada kayo tatang. Tano makaurnong kami kin ni bakit ko. Agipatakder kami to iti balay may. Oray basit la balay tatang. Tinapatag at napagnaidan. Alakat, sapay kuma, taag kaalaan tabelen. Sapay kuma, tasaan ka natangsit a manugang. Sapay kumamat atahang ka nga natangsit nga katugangan. Ah, no natangsit ka, natangtangsit akpay. Hanak mat nga natangsit, nanang. Very humble aktupay. Ay kat no kasta nga rod, ag kaalaan tano nasingpot ka. Tijak kayat akabalay, kat paisaan ama nagdaldalos. Agpadataan nanang. Tama nagdaldalos akmat lang. Han ko pa nga kaya tinaang jud nga kabalay. Nakarkaro pa'y kanyak ka. Sige, baka amukan to nga rodan nga gluto, tadda papanak. Ay, adda ko mamat papanak, nanang. Ah, papanam aya. Mai-release nga min tadtajelon ko. Ah, no kasta, nagloan ka mat. Wan nanang. Apay, nagloan kayo mat. Katuan, amangan no may sapay tinaglonan ta. Ay na, aglolon ka mo, gaya mapada. Wan, katno day tati pagbibiyag kay di balasangak. Loan. Agpada tangarod abelen. Sige, agkuyog tangaroden arumwar. Taintan alaen jay lonta. May samat nga agpaiso tinaglonan tayo. Wan nga rod, Belen. Manungay tinlon mo. 30,000. Da kayo ngay. Dakdakkel kan ka. 25,000 laeng kanya. Mano lang mati diferensya na. Kat, anya nga ti pang usaran nyo iti inloan nyo, nanang. Ah, i-online shopping ko manen Ay, intapay mangan tamabisina. Sige, agkay-kaybita o no, ilibrem. Sikan ati agi libre tadakdakkel ti inlon mo. Ay, o sige nga ro, dahi tala ang aya. Inta nga ron mangan ije turo-turo. Ah, turo-turo. San atay sikat a restaurant? Ay na, nagbayag tagururay ije iti order. May mayat ije turo-turo. Tanoin surumon ja order mo, umay da nga dagusan. Sagmamanungay day taginatang mo a washing machine, Belen.
Bisag 15,000 nanang. Napintas deto ita automatic. Aya, ay kaya't kukumamot ti kasta. Ngam adamo ngamin dagita in-order ko iti online. Anya nga dagi dya in order yun nanang. Ay nagkakanat at dalababaw, kaldero, plato, ken kurkurtina. Ay, di bali ata mausar mat dagita. Malaksid ano awan usar na. Ay, jakmat ket di agor order iti awan usar na Ay, sige, apang kun bayadan dati washing machine ta ag-awid tayon. Asinot mga wit iti ginatang mo ngay. Baklaya. Baklayan nga, nagdragsan. Ada inharkilak nga lugan. Sanda man da kita ginagatang mo aya ingga. Plato mo manay. Nagadupay latit plato tayo. Gatang ka gatang iti plato. Di ka mo gumatang iti pangikabilam. Bayam, tay sunto ti next nga order. Tay cabinet a para plato. Ay na, huston ti order. Naitapayin ti utangam. Di ka order mo ito online. Oray, ata mausar tayo mat. May mayaten ti kastoy. Ngam ti sugal ko ti kwarta nga utangag lakay. Alan anak ko. At nadlaw ko kadananang mo kinti asawam. Apay tatang? Agpadan sa mo ti ugali da. Nalaing aglaw ni nanang mo. Nalalaing mamutang nga aglaw ni asawam. Ay, un nga ro tatang. Katag ito ilaang anaamuak. Apod no ti ugali ni Belen. Mangutang ganda asawak tatang. Hay, na yan. Nagpadaan dalaki di mo tin iti inam. Un nga ro tatang. Matanagan nga rod. Sapay nagdatakil to utangan di asawa. Ay na, uray ni nanang mau. Lun alon, kunam na nagsuswildo di dakal. Ay na, nagpadaan dan ay di manugang yo, tatang. Intayo naghalo-halo nanang. Adda pa'y kwartam aya Belen. At adda pa'y apay da kayo, awanan. Adda pa'y mutkit dinabati Intayo ijay na imas nga paglaklakuan da iti halo-halo ijay ile. Ay katun sapay makapangpanganak iti pansit. Ilibre kayo iti halo-halo ta ilibre dakmat iti pansit. Ay katun Mala, mapantangarudan Belen. Tatang, napanandananan kan Belen. Ay na, jak ambaw. Amumbatan lagi di adwa. Basta da kwartada. Sanda matatao diti balay. Kanayon arumwanda. Ay, anyan. Awan pa'y naluto. Mabisina kong tatang. Oray sak nga raw. Ay, mabambanog tang aggapoy di talon. Makan amasang putanta dito'y balay. At kami nakay. Ala na nako. Ne, naggapuan nyo manilaya. Mabisin kami na naggapoy di talon. Makan amasang putanta dito'y balay. May sakamat, Belen. Kanayo ng matintirumor dito'y balay. Imbis ko mga gluto kayo ti makan. Haan kayo kadi nga agdanag, alan, tatang. At dahin take out me kanina na nga kanan nyo. Wun. Habang adda kwarta, sulitan tayo. Mala, ingka idasaran dagiti taraong, tamanganan dagito'y agama, Belen. Uwan nanang. Hey, gastador kayo adwa. Mas makatipid kayo mo't ano ang luto kayo dito'y balay bakit? Ay na makabanog tag luto-luto. Ay. Dun makauma ti lutong bahay. Alan, kita dananang mo kanya asawam. Kita tilangada anak katugaw iya salas. Kasla agkukurot da nga ukay. Ay, dumaw-dawat ni Belen iti kwarta itay tatang. Ngamanyat itid ko ngay, awan mo't kwarta. Agpada ta, uray siyak. Daw-dawatan nak di inam. Ngamawa mo kwarta. Agsusuldo ak aya, kat saan may? Naibusan ta inlunda kwartada, tatang. Iso nga agkukurda. Ay, una yun na kitang agkatugangan. Nagpadaan dalakit di mo iti ugali. Uwan nga ro tatang. Ay, kanayon ko mo't abagbagan tasawa. Ngam awan mo't dingdanggan na.
Adda pag down mo, itilon mo, Belen. Ay, awan nga rod, nanang. Da kayo ngay. Awan mo't laeng agdaw-dawat akin ni tatang yo. Ngam sermon mo tinted na. Unayan, agpada tayo Uray siya kat sinerser mo nanak manandya anak yo. Ay no kayat mau. Mapanta ijay ilay taasit ganta jay suki kapag gatgatangan iti ulos. Ha? Apay, agpapautang. Wen, nasingput day jay alakay. Nabayag paikit din ajak napnapan ijay pwesto na. Ay, sige nga ron. Mapan tayo. Uray je pag down tayo laang ti utangan tayo. Oh, kumusta, Inga? Long time no see. Nasaya at mut, Sir Donito. Si Kangay, kumusta kan? Kastoya, aglaklako lata. Ay wen, nebelento kadwa. Umay kami kumaumutang iti kwartam, friend. Ha? Pangusarambanan iti kwartaya. Gumatang kayo pa iti lakok nga ulis. Saka ito, pautangan, friend. Ha? Ay, ay katun. Kay kayat min. Maalan Belen, agpili kan iti ules nga utangon. Kat nag-adumat ti ulos tayo ije balay. Mangpili kalatan, tapno pa utangan nata. Ay, sige nga rod nanang. Yes! Adda man ang kwarta ta, nanang. Makitam, di nakadiskitar ta iti kwarta, Belen. Ibag man tadagayang friend yung agpapautang. Wen, iso na laeng adda porsyento na. Haan nga balen. Te importante kat adda tinautang tayo. Addan pag down tayo. Sobra pa. Wen, mala, intapay ag merienda, Belen. Ag KKB tamanen Alaan lakay, umay kag merindan. Adain sangpit mi nga merinda. Lakay! Ala, nanakaw! Umay kay ag merienda. Tanapudot pa'y daytaw. Nay. Nay, aglaladot kay la itay agsapa. Ngam ita, kaslakin maranting kay manana. Belen, nanang. Kan, nangalaan nyo iti kwartayo. Takundi take out kayo manin iti makan. Ay na, umay kakit din. Han nga ado nga damdam agamit ta. Makan, taramanan nyo dyan sangpat me. Naimas nga merienda. Alakaw. Apay, nangalaan dagiti dua iti kwartada. Inikam ida. Saan mo tatang? Mas daawak nga raw. Takas laki maranting damanay. Kan, awan damanay titi balay ko nama. Rimwar damanay. Siguro, at damaning kwartada tatang. Laki dia. Takasla daman na danuman ato kakan. Tatang, pangalalaan da nga ta iti kwartada. Ay, kaya nga pa'y kumangay. Inutang da siguro manin Anya? Talagang awan deng-deng ganda diyang asawa ka. Nagpadaan dan ay ya inam anatang kanti ulo na. Ha, agbagbagay da talagang agkatugakan. Ay nasaya tembay ka dito store alan barok. Agsingirak man tanay, jak makitkitan di asawam. Kaninanang mau. Ha? Apay, may sa tikaldero yung kadananang kantatang mau barok. Wala na. Ay no kasta, pakibayad mo mga rodan te utang ni nanang mau. Tamay may sa magayam ti kusina yaw. Masapul nga may ngagpurchisak itilakok tanay na ibusag. Ay, sapay awan kwarta kapag bayad ko na. Si kamot ti asawa ni Belen, kananang mo ni Maringga, iswasikan at isingirak. Mala, bayan nyo. Tanong makalako akit tinateng. Bayadak to ti utang dananang kanti asawak nana. Nasaya at mat, ta imay kayaw. Or orayak, ti bayad yaw, iti inutang yaw.
Ay na, iso nga imay kami. Tao may kami makisarita ken ka. Ngawan pa'y pagbayad mi. Ken nayunan mi kumapay ti utang mi ken ka, friend. Anya? Sige, tata. Tano mala ko medya ilakla ko nga dagame. Agbayad kami nga dagos kanyam. Ay sos, malugiak mata. Laimbag kuma. Nobyak ka na kayo. Ayos lang. Ha? Ha? Apay, adda kursunadam kada kami, aya, friend. Mabit man lang. Babalasan kayo kadipay. Ay, uwan, balo akon. Balasang matoy kaduak. Agbirbiro ka kita asawa. No kaya tayo. Asawag timbay sa kada kayo. Tauresan yun nabayadan ti utang yaw. Ay, da kayo nanang. Apay asyak ngay, sika at ububing ka. Agungot ni Alan, ah. Da kayo atahang ko nga ipulpulong kan ni tatang. Ha? Kayat na kaya, friend. Oray asinaw kada kayo. Unak may maburing ak gaminan. Ngagmay sa. Kayat ko, ti adda asawa na. Tapno adda katulungan ngaglako iti ules. Ako ha. O sige, oray siya akon, friend. Ngamsan pa'y nga ita, Enton bigat nga agasawa tanya. Tagawid akpay. Inakpay mga iti kaus ko. Ay, igatagan ka iti kawas mo. Oray di kan agawid. Ay kwa, saan agpakada akpay mo't iti anak ko. Ang sigurado nga umayak no bigat. Sige, makamo ka. Ay, nayunan me nga rudjay utangan men niya, tata. Sige. Jakon mangta di te dakkel Tanay, medyo dakkel ti utang yu di damo. Kasano ngay nanang? Kasano tinagtutulagan tayo iti friend mo nga lakay? Oho, pakawan mo't Di oray awan. Oray kaskasano, jakmat maiturad aguliban ni tatang yu Kat sa inuwan niyo. Namnamaan na nga mapang kayo ijay. Baybay amon dayjay. Saan kan nga agparparangkan kwa na Belen? Anya? Nanang, kitaan nyo ka di dato in share dahil to FB. Rupa tamat nga duwa datoy. Ha? Ne, apay Belen? Ala, impos na gayam jela kay nga nagutangan ta ni. Impos na ti rupa ta. Wanted ta kanya na. Basan nyo ka di dato in caption na. Nan, dagiti aglumlumeng amang ngutang. No asino man ti makaamam mo kadagito. Ha? Inpan panawagan datamutten Belen. Ay, wan nga rod. Ay na, ay mangibabain. Ay, anyamat dato nga pos. Ay, Belen, nakita mo na ito impos da. ay, Inga, apay da ito impos da. Ay, Rupa yung makinibilay. Ay, uwan nga rod. Ay na, tay nagutangan ni Belinday ta. Kinuyog ko laang idi anagutang. Kat inraman na mutang. ne, nagloko kayon? Apay nga siyak lang ngay, kat duwa tayo mat nanang. Di ka naglibak Belen. Sikatin ang kuyog kanyak anapan imutang. Pati dagitay immo na alun ko. Impasubo na. Pinilit na. Ni, apay nga kasati bagbagayon. Madimat aglaslas to kayo matanan. Hoston, di kagapan. Nakababain kayon. Nanang, enta ipadilit data. Enta makisao ijay lakay nga nagutangan ta. Ala, kayon. Takababain da ita. Ibagayo, nga inutan nyo abayadan ti utang nyo. Inlimagan nyo ngamen. Iso nga impos na kayo na. Ay, kwa. Ay, diyak kaya tagpakita. Takuna namat nga asawaan naklakay. Anya? Datang, papanan nyo nga rudan. Papanak ijay ayan da kabagis ko. At daking kano sumurot ka kanyak. Tanusyak, jak kaya tagtali na agdi ti balay. Tasyak ti umay da singsingiran. Kadagiti nagado nga utang ni nanang yaw. Oray siya nga rutatang. May stress akmat. Sapay aglamang da bilin ken nanang.
Iso ada tayo ti umay da singsingirin dito. Iso nga agunay kan, no kayat mo ti sumurot kanyak. Intakid di makikarpentero ija enda Uncle Bong. Sige tatang, sumurutak ka na kayo. Tapay nga'y apinanawan da kami lakay. Weng, tasininaan da kayo. Makamo kayong itibiyagyo. Lakay, di ka kumamot agsaw iti kasta. Heh, resultan nyo dahil problema yo. Sanda kami nga iramraman. Bye! Hello? Ay na. Kaano da ka nung agawid na nang jak maawagan ni Alan. Maawagak nga mahanamat nga sungsung-batan dya cellphone na. Saan da ka nung agawid? Aging gaadita marisot ti parikuta. Di da kaya ti mairamraman iso apimanaw da. Aniya? Ay, kasano nga ron nga makabayad tayo. Agtrabaho ta. Inta makitangdan iti kumpurmi at trabaho, Belen. Ingka gumaan mi nga rod tinagsapul iti trabaho kan ni Belen amanugang ko. Tinakdaran mat dalakay ko kan danak ko ti sanda na panagawid. Kat inuray da ang nakabayad kami iti utang mi sa danto nagawid. Sa bagay, maawata kita no ape hakas jay ti naramid da, ta naglablabas kami mat ngamin iti manugang ko. Alakastan, bigay mo, inga. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagina kada tayo, amin.